Tara langsung Karbi risunum surong ajeta dun dedele kidun tanga tum ta anong duhu hatum sekeon athe Facebook WhatsApp along anta mimi hinunu kacuklem asai kipus lahai lang dun pen mate mina Karbi akhai tum si kicok chit hipik ano lasi Karbi risunum surong aje phanpu ahawar team along ritin kapang room ke phapen gang pen mimi hinunu asai keklem aol lang nu anu lang nu asai keklem pangching bom lang plote Karbi yatum ke jong hita chingthor thelo lapen naso Karbi risam nu sorong jeta unan ke angsong chadu elo nason me lang nu or lang nu akam choklem bom plote lasi akithe akiding tum nuchot atum pen than paking pon bom pen inthul pon bom nang po lapen ahok peralam ke apia puta chelang dunang po apia putum chuhumri chukur birado puluti ansi methang Karbi akhai chingthur po apia po pen chelang le puluti methang Karbi tang jubat rongaje ta alona velo lasi apia putum pen chelang nun pame non lasi non methang Karbi resonin sorongaje along anong duhu ampino peningke lasi non iprangke bangje bangke pia po tonta chelang dunang po lapen kithe chot akithe tonta kithe ke ding tum pustami ansu se paching thur ponji pansi arna malong hirju mehang dun bom lasi to non penke sisik pame lana